Hello and welcome to my channel. Kato we pan same puto hin pen kardon pipa jiriklo. Nona bangke nili evening pensi nili video bangke nili start pon deadlo nili bed abangke padap tan ni chitik pon elo same ne bedsheet sub mane nini ne use elo sapter hoison chitik white color mat amasi mathalo chelar pon projipu alason larpon pe lo pulo tang pe dono dak titik amasi la bedsheet he hui same time pen chelar pon pulo pulo te ning stame domesen titik lapen fresh chipel mu titik sinona bangke nili evening apor lahaya kam si nili claim pon lo la kado kawe claim that pen nili kutei lahai chiset la pen an gitu na thu sitame nili pangno pon phin por ana bangke dangklok lo lapen han sitame lason matha pon elo pini piak sinora bangke la cream he hui ki bedim same chiset pon puilo la same enpo kibi adim bivet vedatitik ama sinona bangke la sitame chiset pon puilo nili bang lason nili hormu he hui lason bivet vedat pute nili aju punon evening punon ason sin nili chiset pon deditik nalitum kosone pini ke planning ne pinsi kado kawe ne friends som ans tame ni hemwang lo la det pen ke ilong adim party do la kini te hemadu asi damang pulo ne tame nang dun join na arne pondet masi la sinon kado kawe tame wang lap lo paklang pon po komo masi wang ma na puge ni jirpi lo basapi alang tame youtube channel do sapi amen bangke koson meangte sapi ding epi nang litum same alang channel on same subscribe non lapen lapu bangke nebong lapen lapu bangke rasinja timung pi kata whatsapp channel do angke hapu bangke yomoi official pu alang same youtube channel do alang same inu singer lo lapu bangke nebong okay. Hello everyone, kado kawe pansame puthot kardom pipa jiriklo pato weke nili video nili pajut pon thek thedalo sekono nili morning pensi nili start pon thupo bosi mathalo nono bangke ni hem chirim air breakfast kuri air ajat pen mathalo beng asami kedam nai do lasila non tamji chisik lap lo sinon kini bong pen si damji adhaan pen adha pen ke nature pi pen si damji so nale tum seminang lang do bom tha pini nili video pisido ave nale tum hasame nili paklang pon pompo un an pen ke sikado ko ve phan same ke cheng pen jut an nili video ki live fasti chune dilo adhaan ni bong pen si ke bang non bang ke nature pi pen si damji non nature pi hem dambom jirpi hempen non chetong elo non dampo adim pali ponpo jali tum seminang lang dun bom non labang ke beng ardo lo non nili kam same tang lo la sini jirpi pan same no inghong bom beng kam tang et pen non bang ke lakong masi ni jirpi pi da kichoji phansi ke ba alu paratha si order la sofrang kangsam jo itu mat kangsam se kicho fruity chong hong bom non ta chui ke ba goi dak si dolo honi tu inghong bompe non bange finally alu paratha seminang le elo anelia tumi istami hem no alu paratha cho pini sami ko jo alu paratha si chora lo bahini jirpi ban semi ala si joi puma asino na banke chobom lo ne tum bahini zitame ala de se ne tum hema banke dam tupo the son si jirpi pen chobom la pena jaja lam sitame chithan bom nilitum chitong teloi lo amasi kado kawe alam sami charju pon bom khobor hewi sami charju pon bom bahini chingwai bom amat mathalo ni jirpi sitame alang bian ang le daprang lo lasi hala jirpi hem sami dam lo lasi ke jirpi hem kedam ji sila non chula lo ke tum tam tame nang lang dun bom thau ni video jong sila swam bom kenang is like
nili video pajuje pra nali tumphan mathalo eson hormu paklang jipu nebong sami isi embroidery keroi langme pik nali tumphan sami paklang po rose mi arong along bangke kai pu normal kai son si roilo kai embroidery keroi son sami rose apu long bangke black style pen si keroi pon hasi mathalo nali tumphan je paklang pon po nili bangke lahai embroidery he hui bangke la an thek the same pini la son thek do lo ma ning rong pi asi mathalo nali tumphan same paklang ponji la nebong ko son son si keroi ma paklang pon po laha hello aro sapu langme pik nili mathalo nali tum phaseme paklang ponji pu labang nali tum angbong ko mani ke thega tum tu thai same nili bangke first time lo ke thek lo amasi nali tum phan mathalo paklang ponji pu nebong same ke charli dun akimilang roi u elang he malong lason si pini lason thek long lo mat ke bang pen hong ke bang pen son thek long mat aning sampon pik lo lapu anta lason si roi pon bom lo jo ket pen hem satame nang le lo nei tum jirpi pen bahini chingwai lo ni jirpi ahem same dam chipu dam lo alang bang pine kam to kok ma se ni dam chui ama se ni lutum bang same bang thujui lo lasi hadak video same paklang pon thikera lo lasi non bang hem nang le ajat pen an same chu lo non lasi neli mathalo neli video same lasi neli pajut pon kok po pu lasi kato ko ve same neli video kicheng pen kijut an nang kelang do na pot akero paper pek lo kato ko ve phan same karon paper jerek lo kardo